أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Салам-маршалла ду махкахошка. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала вай деш дерг, лелош дерг шен дуьхьа дойла. Бусалба нахана, нохчийн къомана пайдехь дойла везан Дела. Тахана вайна вешан къамелехь билгалдаккха лууш дерг цхьа ши-кхо хӀума ду. Иза хьалхарчу декъехь вай пачхьалкх меттахӀоттийна 30 шо кхачарх доьзна. Цу тӀехь вай бина болу белхаш, тӀаккха цу тӀехь кхидӀа вай бан лерина болу белхаш, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Суна къамелехь дуьххьара билгалдаккха лаьа иза, оцу юкъахь, оцу балха тӀехь дакъа мел лаьцнарг вай билгалъяьккхина вовшахтоьхна оргкомитет яра, оцу оргкомитетан декъашхоша дика болх бира, цара дика белхаш дӀа а баьхьара. ТӀаккха массо а пачхьалкхехь аьлла, вай и де билгалдоккхуш, вай боьхна арабовла лелаш болчу наха гуламаш дӀабаьхьара, сагӀанаш дехара, туркойн маттахь, туркойн пачхьалкхехь, дуьненан Европа пачхьалкхашкахь, къаьсттина туркойн пачхьалкхехь вай цигахь болу нах, мухӀажарш, уьш вовшах а кхетта, нагахь санна иштта цхьацца шайн декъадаларшца, дуьненан юкъера долчу хӀуманна, хӀокху хӀуманца, тӀаккха политикехь долчу хӀуманца хьажамаш баш-баш болуш болу нах, и массо а хӀума шайн вовшах, шайн болуш болу ца кхетам болуш долу хӀуманаш дӀа а даьхна, юкъера барт бохуш долу хӀума и юьстах а даьккхина, шайн барт хин болу хӀуманна тӀехь вовшах а кхетта, цара цигахь цхьаьнакхетар дӀадаьхьара. Оцу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла царна. Цига дакъа мел лаьцначунна, везан Дела. ТӀаккха иштта вай хӀокху интернет гӀоьнца онлайн-конференци дӀаяьхьара. Цигахь дакъа лоцуш дуккха а хӀокху Европе политикаш бара, политикехь лелаш болу, политика дӀакхоьхьуш болу нах бара, Европарламентера декъашхой бара, тӀаккха Совет Европы, тӀаккха национальный парламенташкара цхьаццаберш вист хилар, цхьаццаберш вист ца хилар, цхьацца вист хилчарна цхьа шайн къамел майдане даккха ца луучара, иза иштта билгалдаьккхина, и вай майдане ца даьккхира. 30 шо хьалха вай пачхьалкх меттахӀоттийра, оцу 30 шер чохь вайна къомана тӀехь лаьттина йолу харцо, бала, сингаттам. Амма коьртаниг вай наха оцу шайн маршонна новкъахь дӀабаьхьна болу къийсам, тахана и къийсам дӀахьош хилар. Оцуьнца доьзна дуккха а хӀуманаш дара. Цигахь уьш билгал а дехара. ТӀаккха хӀинца тӀаьххьара хилла долу хӀуманна хьокъехь, тӀаьххьара хилларг селхана тӀомара, вай цӀахь, вай мохк йийсаре лаьцна бу, къам йийсаре лаьцна ду, тахана оцу цӀахь дисина долу къам. Царна юха а шаьш ткъех шо хьалха ма-барри, тӀаьхьа тӀам беш, цигахь харжамаш дӀахьо аьлла, и ловзарш дӀадаьхьара цара, тӀаккха оцу ловзаршкахь шаьш уттар а ма-даккхара билгалдаьккхинарг, хӀинца шаьш оцу мехкан куьйгалхо хаьржина аьлла, и цӀе а тоьхна, юха а цара оцу Путина и тайниг цигахь дӀа тӀечӀагӀйина. И цара цигахь дӀаяккха йиш яц, хӀунда аьлча мохк йийсаре лаьцча, и йийсаре лаьцна болу мехкахь, оцу махкаца цхьа дакъа а долуш, оцу махкаца я мотт хиъна, я гӀиллакх хиъна, цхьа хӀума девзаш, цхьа хӀума хууш болу нах беза царна, коллаборанташ олу царах оьрсийн маттахь, дуьненан юкъара дашца, вай махкахь, вай маттахь даймехкан ямартхой олу царах. Иштта и вай махкахь царна и даймехкан, къоман ямартхой карийна, тӀаккха царна тӀе а тевжаш, оцу нохчийн къомаца шаьш дӀахьош йолу къизалла, и тӀом цара дӀахьош бу, хӀокху тӀаьххьарлера 20 шарахь хӀетте-ветте. Уьш, церан и тӀом, церан и цу чохь долу лаьтташ долу хьал стенца доьзна ду, цара деш дерг хӀун ду. Иза дукхе а дукха хьалхе дуьйна дӀа, цара бан лерина тӀом бара иза. Цара тахана бина Ӏаш бац и тӀом. И тӀом цара хьабахьаш болу кхо-диъ бӀе шо ду. Амма таханлерчу хьоле кхача цара дукха кечамаш бинера. Цара нохчийн къоман юкъахь и нохчийн къам довзуш, нохчийн гӀиллакхаш довзуш, нохчийн амалш йовзуш, цхьа нах хьалакхиийнера цара. Цхьа а шеко йоцуш и нах нохчий бац уьш, амма нохчийн мотт хаьа царна, нохчийн мотт буьйцу цара. ТӀаккха и нах оьрсийн инарлаша паччахь заманахь дуьйна дӀа шаьш и тӀом бечу хенахь, цара иштта шайн билгалъяьккхина программа яра иза, план яра иза. Оцу Нохчийчохь иштта нах кхиор бу аьлла. Нохчийн мотт буьйцуш, оьрсийн маттахь аьлча, иштта нохчийн мотт хууш болу, оьрсийн маттахь аьлча, чеченоговорящий ду иза, цара шайн оцу программи тӀехь билгалдаьккхина ду иза, нохчийн мотт хууш болу нах бохург ду иза, дац. ТӀаккха и нах тахана шаьш оцу вайн къоман дуьхьал дӀахьош политикехь коьрта долу герз, коьрта герз цара цунах дина. Оцу махкара оцу шайн программица доьналла долуш верг, яхь йолуш верг, тӀом боккхуш, оха тӀам тӀехь, оха тӀамца уьш вуьйриг вийна, махках ваккха, махках ваьккхина, и мохк оцу нахах дӀацӀанбар. Буха бисина болу нах оцу цӀахь цхьа бовда а, баха а меттиг йоцуш, оцу харцонна кӀел а сецна, Ӏаш долу къам, нохчийн къам, уьш нохчаллех баха. Цаьргара нохчалла дӀадаккха. Уьш шайн амале а берзина, царах лайш бан. И план, и программа а ю тахана Путинс вайн Нохчийчохь дӀахьош. ТӀаккха и план шайн кхочушъян, чекхъяккха, цо цигахь цара билгалбаьхна шайн нах бара. Оцу нахех нах бу тахана цара юха урхаллехь бу аьлла тӀечӀагӀбинарш. Уггар хьалхарчу декъехь, хьалхара тӀом болчу хенахь, и хьалхара тӀом балале, политик хьажам кхин а долуш, делахь нохчий бара и нах цхьаберш, оцу юккъехь лелла болу нах. Цхьаболу нах нохчий бацахь а, амма оцу нохчашца цӀийна, и нохчийн амалш емалъе баьхьаш бацара уьш, шаьш нохчий ца хилар оцунна даре дан баьхьаш бацара уьш. Ну, политик хьажам кхин болу дела, оцу оьрсийн агӀорхьа а бевлла, цара и тӀом бира, тӀом тӀем тӀехь дакъа а лецара хьалхарчу тӀамехь, политик хьолехь. Амма герз карахь цара уже вайн къоман дуьхьал баха болийнарш, уьш нохчий бац, уьш нохчийн мотт хууш шаьш хьалакхиийна тӀаьхье ю. Царах цхьаъ вара цара вайн пачхьалкхе мохк шаьш йийцаре лаьттачу куьйгалхо хӀоттийнарг, иза Кадыров вара. ТӀаккха цуьнгахула шайн ерриге а агентура оцу 70 шер чохь вайн махкахь шаьш кечйина, лелийна, кечбина лаьттина болу нах, уьш оцу коллаборант Ӏедална тӀе а берзош, цаьргахула оцу чохь нохчашна дуьхьал къийсам дӀабаьхьара цара. ДӀахьош бу цара таханлерчу дийне а боккхуш, таханлерчу дийне а боккхуш. И хӀун ду хьуна аьлча, цунах дуьххьарчу декъехь вайна тахана довзийта лууш дерг хӀун ду, и хӀара шолгӀа тӀом болчу хенахь, Москва, Кремль чохь вовшах а кхетта, оцу хӀинца тахана цӀахь йолчу йовсар меттан хӀокхуьнан да хӀоттавале, мила хӀотту, мила билгалвоккху цига аьлла, церан шайн кхеташонехь, Хаджиев Сулумбек дӀакхелхина иза, цуьнга а аьлла цара, Завгаев Доккига а аьлла цара, и тӀелаца аьлла. ТӀаккха кхиболу Москвахь болчу нахана иштта тӀегӀоттийна цара, цхьаберш и тӀелаца реза боллушехь, амма шаьш иштта тӀелаца реза хилар, шаьш и тӀом сацабийр бу, и тӀеман хьал хуьйцур ду, оьрсаша цу чохь дӀахьош йолу къизалла сацур ю шайга моьттуш, арабевллаш бара, уьш цара тергал ца бира, а Хаджиев Сулумбека цига чохь билгалдаьккхинарг цхьа хӀума ду. Вайна тахана Нохчийчохь, оцу гӀазкхашка аьлла цо, Путинига аьлла, тахана Нохчийчохь Мазлакх Ушаев ву оьшуш аьлла. А Мазлакх Ушаев иза мел боьха стаг хилла, тахана вай нохчашна, историяхь болчарна, истори йовзачарна а хаьа иза, вай хенара бохучу нахана а хаьа иза, хӀунда аьлча иза вайга иштта хьакхаьчна ю цуьнан цӀе, и цуьнан боьхалла а, цо лелийна долу къизалла а, нохчийн къоман тӀехь цо лелийна долу къизалла. ТӀаккха и оцуьнан вастехь стаг хила веза Нохчийчу дӀахӀоттош верг аьлла, и церан сацам а, и гӀуллакх ша дӀакхоьхьур ду аьлла, Ахьмадца тӀе а лаьцна Кадыровс. Иштта цуьнга дӀакховдийна хӀума дара. Амма оцу хенан заман чохь уьш Кадыровх, церан воккхахволчунах церан жимма озабала буьйлабелира уьш, хӀунда аьлча иза, цуьнан Путине ша жӀаьла делахь а, амма оцу мехкан да хила лууш вара иза, дац. ХӀунда аьлча цунна Татарстанехь волу Шаймиев гора, цуьнца болу ларам гора, церан къомаца Оьрсийчохь лелош болу ларам гора. ТӀаккха оццу хьолехь ша а хила веза, ша хила ву аьлла, дӀахӀоьттина договор кечдина, оцу договор тӀехь шена яккхий полномочеш кара а лоцуш, оцу мехкан Нохчийчоь да хила гӀерташ вара иза, массо а заманна и мохк Россияна кӀел а Ӏош. ТӀаккха и цига дӀахӀоттийначеран Ӏалашо кхин яра. уьш цунах я мехкан да хилийта, я цуьнан къам, мохк дендайта, и Ӏалашо йолуш бацара, цара шаьш дагалаьцнарг оцу къоман тӀехь и къам, са, цӀий, массо а хӀума кхача а дина, доьналлех, массо а хӀуманах уьш баха а баьхна, хӀокху дуьнен тӀехь вай турпал къонахаш, оцу махкахь баьхна болчу къонахаш, Шайх Мансуран тӀера, Умаров Доккина тӀе кхаччалц вай лаьттана болу куьйгалхой буй, и Умаров Докка президент даржах, дарж охьа а диллина, юьстах валлалц. Оцу къонахаша, царна тӀаьхьа лаьттина болчу къонахаша, хӀокху дуьнен тӀехь Къилбаседа Кавказехь, вай Кавказехь дехачу къаьмнашна юкъахь а доцуш, Россехь долу къаьмнашна юкъахь хилла ца Ӏаш, вай сий айдинера, хӀокху дерриге дуьненна нохчий бовза а бовзийтинера, сийлахь цӀе а яьккхинера. ТӀаккха иштта сийлахь кхолладелла долу васт хӀокху шаьш дӀахӀиттина долчу хӀокху жӀаьлин сибаташца и васт дохо Ӏалашо ю Россия, Россия политика билгалйоккхуш болчеран. Цундела царна цо бохуш долу хӀума цара тӀе ца лецара. Амма царна оцу воккхачу Кадыровс, ахь тӀе тидам бахийталахь аьлла, оцу кӀезан тӀе тидам бахийталахь аьлла, хӀара шен кӀеза дуй, и дара цо билгалдаьккхина. ТӀаккха Путина цунна тӀе тидам баха а бахийтара, тӀаккха и ша цунна тӀе тидам ма бахийтинехь, ФСБ церан оцу институташкахь, къаьсттина кхерамазаллин структурашкахь отделаш ю. Цара психологический сурт дуй, васт, психологический васт кхуллу цара, тӀаккха и цара васт кхоьллинчул тӀаьхьа анализ йой, оцу стага хӀун дийр ду, цуьнга хӀун далур ду, и мича тӀехь шаьш лело мега, и билгалдоккху цара. ТӀаккха цара хӀокхунна тӀе тидам бахийтина, хӀокху кӀезан тӀе тидам бахийтина. ХӀокхуьнан да вен а вийна, хӀокхуьнан хууш цхьаболчара, хӀокхунна хууш вийна боху иза, цхьаболчара хӀокхунна ца хаьара боху, делахь а, чӀогӀа ас шеконе дуьйлуш ду, и соьга хаьттича, хӀокхунна хууш дина хӀума ду иза, хӀунда аьлча хӀокхунна тахана хӀокхо лелош дерг лелор дацара нагахь санна, шена хаа а хууш и вийна вацахьара, тахана шегахь долуш долу хьал, оцу Путина шега хьан муха кховдийна шена хууш дацахьара, иштта дастам вер лелар вацара иза, дац. Цундела и цунна хаьа аьлла вай тешна ду цунах, дац. ТӀаккха и да вен а вийна, хӀара дӀахӀоттийра цо. ХӀара дӀахӀоттийра цо метта, и таханлерчу дийнахь, хӀинца тахана харжамаш хьакхайкхина цара, нохчийн къомо 99% хӀокхунна кхаж тесна аьлла. Иза дика ду, 120 ца тесна, хьалха жимма хьалха, диъ-пхиъ шо хьалха 120 дерна цунна хӀокхунна тесна процент. ХӀинца 99 тӀе охьабаьхкина уьш. Ну, ас цхьа хӀума эр ду, оцу цӀахь тахана ша нохчийн къоман урхаллехь ву бохуш Ӏаш волчу стаге. Хьажа, хьох бизнесмен хила хьох. Дукхе а дукха. Ницкъ ду хьоьгахь. Шорта ахча ду хьоьгахь, Путинца делла. Цара хьоьга даккхийтина. Ахь нохчийн къоман лачкъина. Академик хилла хьох. Академик, российский академик хилла хьох. ТӀаккха российский герой хилла хьох. Массо а хӀума а хилла хьох, амма стаг ца хилла хьох, хӀуъу хилча а дуй, стаг ца хилла хьох. Тахана нохчаллехь хьоьца ца хьасабелхьара, тахана оцу къоман тӀехь лаьтташ дерг, лелош дерг, ахь дуьххьал бан, ахь цхьаммо хьалха а волуш, хьайна гонтахь гулдина, массех жӀаьла а долуш, аша и къам сийсаздеш дӀахьош болу болх аша дӀахьур бацара, дӀабахьа йиш яцара. ТӀаккха стогалле динча, тахана хьайна тӀе а лаьтташ берг хӀун ницкъ бу хаьа хьуна, хьайгахь хӀун хьал ду хаьа хьуна, и хууш, стаг волу стаг, и нохчи ца хилча, стаг хила мегаш ду, стаг хуьлуш бу, дуккха нах, бу дуьнен тӀехь дуккха къонахий бевлла, нохчи бацахь а. Хьо нохчи ца веллача, сан цхьа а шеко яц, хьо нохчи вац, хӀунда аьлча хьо нохчи велахьара, хьайн тӀаьхье а хууш, хьайн масийтта доьзалхо ма ву ахь, оцу доьзалхой, кхин а доьзалхой хила мегаш бу ахь тӀаккха. Царна уьш нохчи хилча, хьайна уьш нохчи хилийта лууш хилча, оцу нохчи сийсазбар, и нохчи къоман сий дайар дуй, оцунна хьалхе яьккхина лелар вацара, хьо нохчи велахь. А хьо стаг велахьара, нохчи вацахь, хьо стаг велахьара, хьайга стогаллех цхьа хӀума делахьара, хьайн дуьйцуш долчу туьйрашех Ӏеха а луш, оцу туьйранех Ӏеха а луш, къера дуьйцуш а луш, хьайн гиниг, лелийниг бохуш, оцу хӀуманех, оцу аьшпех хьайна цунах цхьа бух бина, бакъо а йина, коьртачу декъехь хьайна тӀедеана, хьан да вер боху, и доккха хӀума ма ду иза, дац, хьан да вийна. Везан волчу АллахӀ Дала цхьанна кӀантана тӀе ма доуьйтийла, везан Дела. Къаьсттина вайнахана ла хала хӀума ду иза. А хьо и хьайна хуушехь, и хьайн да вийниг мила ву хаьа хьуна, и да витиниг мила ву хаьа хьуна, цунна хӀора дийнахь кхуза, кӀирнах шозза кхуза яй волу, ву бохуш, Ӏаш ву хьо дац. ТӀаккха оцу хьайн дастамаллица нохчийн къоман тӀехь олалла дан гӀерташ ву. Хьайн олалла муха деш ду? КӀелбисина нах буй, хьайх тешна. Хьо замано, хьо тӀехӀоьттина долчу зуламо, хьоло цхьа кӀелбитина болчу нахана, оцу цӀахь бисина болчу нахана тӀехь Ӏазап дуьхьал латтош ду. Хьо стаг хилча, хьайн лело йиш йолуш хӀума дацара иза. Ну, иза-м доккха хӀума дара хьоьга дийца делахь а, хӀинца аша цигахь дӀабаьхьна болчу, оцу вай 30 шо кхачарх, пачхьалкх 30 шо кхачарх доьзна, тӀаккха хӀинца и шаьш харжамаш бо аьлла хӀоттийна спектакль хьокъехь, шаьш хӀинца гелганахь хаттарш, аша бина болчу оцу белхино вовшахтоьхна ду цунах хаттарш, цундела цо кхарна жоп дала деза, цо жоп ца делча вер вац. ХӀинца хьалхара хаттар дина соьга, гелганахь Кадыров Рамзан вовшахтоьхна болу гуламехь цаьрга ладоьгӀний ахь, цара дийцинарчух хӀун эр дара ахь? Ас билггал бакъдолуш оцу гуламе ас ла ца доьгӀна, хӀунда аьлча суна гина иза. Деа-пхеа сахьтехь герга оцу тӀе ма хьаьжнехь иштта къамелаш ду. Амма суна цигахь дерг, дийциниг, лелийниг и довзийтина суна вай накъосташна цхьацца хӀумаш. ТӀаккха хӀинца хьалхарчу декъехь шолгӀа хаттар ду, кхо деш дерг кхечо деш ду вара, хьенех ваха кхо, и ахь хӀокху аренца цхьа хӀума а дина, ахь дӀахьедар ма диннехь, цӀахь болу, бисина болу ичкерийча бу боху, и нах вовшах а туху, уьш хьийзабо цара, уьш хьийзабо цо, уьш ма хьийзабайтахьара ахь. Хьуна лийчахьана церан массо а хӀума шайн дӀанислур долуш санна. Иза хӀун ду аьлча, ас дӀакхайкхар бархи, ас заявление дархи дац и махкой. Иза хӀара вай хьабахьаш болу некъ буй, вай хьабахьаш болу болх. Иза цаьрга гӀазкхаша дойтуш хӀума ду иза. Иза гелганахь аша вовшахкхетар, и цара эфире ара а даккхий, дуьйна цигара вайга хаам бара, хӀунда аьлча ФСБ-но вай кхузахь и программа, конференци, важа вай билгалдаьккхина, цу тӀехь вай болх бан дуьйна делча, хӀинца царна новкъа дерг хӀун ду? ГӀазкхашна новкъа дерг, вай мостагӀашна новкъа дерг хӀун ду? Вай хӀинца цул тӀаьхьарчу шерашкахь билгалдаьхна. Цкъа делахь, Гаагский трибунале дӀаделла, цара дина долу зуламаш ши, зенаш ши лаьцна, царах лаьцна чуделла гӀуллакх ду вай. ШозлагӀа делахь, цара и гӀуллакх рассмотреть до, ца до аьлла, цунах дерг и дахлуш хилахь, муха хилахь, вай ваьш вовшахтоьхна, национальный трибунал ю чохь дина долу зуламе хьокъехь дац. ТӀаккха вай беш болу балхо, хӀинца 30 шо кхаьчча, аренца, дуьненца нах арабовлуш, чубовлуш, гулбелла цигахь вовшийн вай лелийна болу, аса дӀабаьхьна болчу боламо царна гайтинарг хӀун ду, 30 шо дӀадаьллехь, оццул хала къизалла шаьш латтийнехь, сотни миллиардов ахча доьхкина цара оцу чохь, вай пачхьалкх йохо гӀерташ, вай оцу пачхьалкхах йолу ойла нохчийн къоман ядита гӀерташ. Сотни миллиардов, триллионов ахчанаш доьхкина цара цигахь. Массех триллион ахча доьхкина цара. Иза сан дешнаш дац шуна, ас иза, хӀара церан председатель Госдумы хилла вара Рыбкин, тӀаккха председатель Верховного Совета Хасбулатов Руслан вара, кхуза экономический форуме баьхкинчу хенахь, цара хӀетахь билгалдаьккхира шайн докладаш тӀехь, шиммо вовшийн тӀе а чӀагӀдеш, хӀора дийнахь оцу чохь дӀабоьдуш болчу тӀемана 100 миллиард ахча туху аьлла. Шайн ойла еш, хӀора дийнахь. Ну, цара тидаме лоцуш дерг дукха хӀумаш дара, цу юкъе догӀуш дерш дац, тӀаккха цул тӀаьхьа церан и лахделлехь, делахь, дукхе а дукха рицкъ ду цара чохь дайина. Оццул зенаш, нах байина цара, шайн нах балийтина цара цигахь. Хьо дуьненна гергахь нахала болуш, дукхе а дукха чӀогӀа къизалла йовза латтийна цара. Делахь а, нохчийн къам оцу шайн кхолламехь, пачхьалкх кхолларехь долчу новкъара юха ца даккхаделла цаьрга. Иза а гина, цунна меттах даьхна дара хӀара жӀаьлеш. ХӀара оцу гелганахь вовшахкхеттина. Гелгана иза хаза къонахий хьабевлла юрт ю иза, дац. Къонахий хьабевлла юрт ю, и къонахий баьхна юрт ю, и къонахой бехаш юрт ю иза. Делахь цигахь цхьа зуда жӀаьла даьлла-кх оцу гелганара, дац, хӀокху зуьдан гонтахьа даьлла. ТӀаккха цундела цара и белхий оцу юьрта дӀа а баьхьна бинера, гӀазкхаша цаьрга и цигахь бан а байтинера. ТӀаккха оцу наха хьокъехь ала хӀумма а дац сан, уьш хӀокху тӀема, хӀокху цара хьагулбина болчу нехан хьокъехь дац сан ала хӀумма а дац сан цаьрга ала, цигахь цара цхьа хӀиттийна долу хаттар хӀинца ахь билгал ма даккхаре, хьуна лей, суна стаг вуй, ваций. Ас цхьа хӀума эр ду, тахана цо вовшах бетташ болчу нахана юкъехь Со таг хеташ, я суна нах хеташ, нах кӀезиг бу царна юкъахь. Цхьа ца ваьлла нисвелларг воцург дац. Хьалхарчу декъехь суна ца бойла царна юкъахь нисбеллачаьрга ала лаьа суна, оцу веза хинна волчу АллахӀа шен дуьхьа аша шуъ аьллехь, аша шуъ дийцинехь а, шаьш ца дийцича довла а ца долуш, аша аьлла а дийцина долчу хӀуманна со къинтӀера ваьлла шуна Дала мукъалахь. ТӀаккха вукхерна, вуьшта, цигахь хӀуъу дийцича, суна хӀуъу дийцича, шайна хӀуъу дийцича, цхьа а тайпана я эхь долуш, я бехк долуш нах бац, цара хӀуъу йийцича. ХӀораммо а шегахь товш дерриг дуьйцу хӀума дац, шегахь товш дерг дийца а дуьйцу, шегахь товш дерриг лела а до. ТӀаккха хӀара тахана цара цигахь дийцинчу тӀедоьзна вай дийца хӀума дац, амма цара уьш цигахь вовшах а тоьхна, уьш охьахӀиттинчарна тӀедоьзна, уьш цига дӀахӀиттинчарна тӀедоьзна, царах лаьцна ала ду вай, хӀунда аьлча уьш кхеттиг хӀун ду, нохчийн къам хӀокху ша арабаьккхинчу маршонан новкъара юхадерг ца хилар, цунах кхетта уьш, цундела цара хӀинца хӀокху маршонан новкъахь лаьтташ волу стаг массо а сийсазвийриг сийсазвеш, велуш верг вийна цара, эцалуш верг эцна цара, кхералуш верг кхерийна цара, хӀинца тӀаьхьа биснарг дийна верг, сийсазверг сийсазвеш, иштта шайн болх бу цара дӀахьош. Иза тахана болийна тӀом бацара, масийтта бӀе шо хьалха нохчийн къоман дуьхьал дӀаболийна тӀом бу. Амма тахана цхьаболу вай вежарша олу къамелехь, иштта царна дуьхьал жоп дала деза, ца деза, цара дуьйцуш дерг, лелош дерг тергал дан дезий, ца дезий, цхьаболуша тергал дан ца деза аьлла, оцунах тешна бу. ТӀаккха вайна цхьа жима кхечу агӀор бу, и тергал дан хӀунда деза? И цара лелош дерг хӀун ду, хӀунда довзийта деза? Ас боху, хӀинца тахана Шайх Мансур, Тайми Бибо, Жуми Ахтула, Мади Жамирза, Исмаил Дуда, Ади Сурхо, берриге вай хилла болу турпалхой буй. И берриге турпалхой, цара хьабеана некъ шен да ямартхо Кадыров Ахьмадин некъ цхьаъ бу аьлла, тахана тӀекхуьуш долу цхьа чкъор оцу ойланца кхин а гӀерташ бу уьш, дац. И церан чекхдалийта мегар дац. Тахана, велахь, юридист хьоьга бахьана, хьуна, хьуна гондахьа болчарна а гӀазкхаша латтош долу ахча дуй, ахьа ма-дийццара чохь, экономика, важа бюджет юй цхьа. Иза оцу вай къонахаша, турпалхоша дӀабаьхьна болу некъ буй, оцу некъан мах бу цара тахана оцу ДегӀастан чу, оцу Нохчийчу хьовзийна дац. ХӀунда аьлча и шаьш оцу чохь мел лелийна долу хӀума, иза чекхдаккха, нохчаллех нохчийн къам дохадар. А ахьа, айхьа и дийр ду аьлла, хьайна тӀе а лаьцна ца гӀо, болх беш волу верг луш мах бу иза, дац. Ахьа чекхдер дацара ма хиънехьа, тахана хьоьца къийсамехь лаьтташ нохчийн къонахий бацахьара, нохчийн къам дацахьара, кхузахь Ӏаш долу вай, хӀара ахьа лелош дерг чекхдер дац бохуш хьуна дуьхьало еш вай дацахьара, хьо цара тоххарехь оцу хьайн дена тӀехь дӀавахийтина хир вара. Тахана а вай къийсамехь, хӀара къийсам дӀабоьдуш буйла а хууш, хьол боьха хӀума нохчийн къоман бусалба нахана, нохчийн къомана дуьхьал яккха, шайна хьол боьха хӀума кхин каре хала хир йолу дела, цара латтош йолу дац. Цара латтош йолу. Хьо цунах кхета а кхета цхьана декъехь, вукху декъехь ца кхета. А хьан боьхалла хӀун ю? Хьуна эхь ца хетарца йоьзна ю. Хьан майраллица йоьзна а яц. Хьан къизалла юй, ахь нахана тӀехь лелайойтуш йолу къизалла юй, оцуьнца йоьзна а ю, хьуна цхьана а хӀуманах эхь ца хетарца йоьзна а ю хьан боьхалла. ТӀаккха цундела царна хьо чӀогӀа оьшуш ву. Хьо-м тахана вай дайна, даьхна дӀадаьхча, вайх цхьа хӀума йист яьлча, вай хила ма ца хиллинехь, цара оцу хьайн дена тӀехь вотар вара, хьо йо бахьа. Цундела хьо вай могушалла, вай массо а хӀума лардан дезаш хьо дац. А хьо, ас и дийр ду, ас и важа дийр, а хӀума дийр дац цхьанна. Валари, висари иза хьан карахь дац, иза вай кхоьллина АллахӀ карахь ду иза. Ӏожаллех ваьлла стаг вац, Ӏожаллех ваьлла стаг вац. Цкъа а вала ца леш, дуьнен тӀехь ваьхна стаг вац, мел дукха ахча хилча. Хьан дена моьттара и ахча хилчахьана вала ца леш. Цунна хӀунда моьттара, цуьнга цхьа хаттар дира. Хьалхара тӀом дӀа а баьлла, шолгӀа тӀом болий хӀинца куьйгалхо хаьржина аьлла, Путинс, оцунах шен главный коьрта жӀаьла Нохчийчохь, шен бӀон хьалха даьхна жӀаьла цунах дина аьлла, и цунна тоьхча, цуьнга хаттар дира цхьана журналисташа. Иштта Джохар Дудаев велла аьлла хетий хьуна, хӀун ду цунах лаьцна? Цо жоп делира: ца велла, оьрсийн маттахь элира цо, с такими деньгами не умирают. Делах тешаш стаг велахь, иштта ала йиш ма яцара цо. Цо ала догӀуш а дац, дац. Амма цунна Дала цхьа жима хан ялале хаийтара цунна иза. Оццул эхь, сий, бехк, массо а хӀума а дайина, дохка а доьхкина, оццул шортта ша ахча гулдича цунах хӀун хилар? Оцу ахчанах хӀун хилар? Цундела валари, висари иза стеган Стогаллий, доьналлий, доьналла ца хиларий, ямарт хилар, ямарт хилар, иза стагах доьзна ду, а доьналла хиларий, ца хиларий, иза стаг шен лаамехь дац, иза дац. Хьо, тӀаккха хӀинца хьуна, хьан гондахьа гӀовш ваьлла, цхьа кхо-виъ стаг ву вай вуьйцуш, вай нохчийн къам ца дуьйцу, вай цӀахь нохчий Ӏаш болу нах а ца дуьйцу. Вай хьайга дуьйцуш дерг а, вай хьайх лаьцна олуш дерг а къомаца, нахаца декъа ма гӀерта. И царах хьакхалуш дац иза. Лично хьуний, хьуна гондахьа волу пхи-ялх стаг вуй, а царах хьакхалуш ду вай дуьйцуш дерг. Шу йовсарш хилар, шу дай-мехкан ямартхой хилар, шу нах ца хилар, шу оцу къоман чалтачаш хилла, тахана дуьненан хӀума бахьана долуш, аша шайн тӀаьхьенна а, тӀаьхьалонна а аша охьадуьллуш долу хӀума. Шу тахана герой России ду шу. Шу геройш России ма ду тӀаккха, ас шайна ямарт ду аьлла, цунах цец хӀунда дуьллу шу? Шу ямарт нах ца хилча, шуна герой России лур ма яцара Путинца, дукха дахьаш. Оцунах ца кхета. Шу ший агӀо ларъян гӀерташ ду шу тӀаккха. Нохчийн къонахий а хилла, нохчийн къонахий а хилла, нохчийн къоман дай а хилла, и хӀума, и цӀе еза шуна. Хьан мел чӀогӀа сатуьйсуш, и тӀаьххьара со оцуьнга хьажаре, махкана совбевлла кӀентий аьлла даьккхина долу илленга ладоьгӀуш, шу яхьаш гуш ма ю суна, дац? Далла ма сагатдо аша оцу заманна, оцу хенахь баьхна болчу къонахашна, ма чӀогӀа хьагӀ ю шу цаьрца, оьрсийн маттахь аьлча, ма хьоьгу шу цара, нохчийн маттахь аьлча, ма чӀогӀа хьоьгу шу оцу къонахех, оцу нахах, оцу заманах, дац? ТӀаккха шаьш нах ца хилар ган ма гой шуна, хаа ма хаьий шуна. Нисса дуьххьал аша лелош долчу хӀуманна дуьххьал даьккхина илли ма дарий иза. Ткъа шу оцу иллига ладугӀуш ду шу. ТӀаккха шу жертваш ю шу. Шу Дала иштта кхоьллина хилла-кх шуна, да, со шуна, валлахӀи, баккъал бакъ, со шух кхаьрдаш ма вац, веза хинна волчу АллахӀ Дала ларвойла шух кхардарх. Но делахь а шу тахана аша сийсаздан гӀерташ долу хӀуманаш дуй, уьш чекхдовлуьйтур дац вай, Дала мукъ лахь. ХӀунда аьлча тахана вай истори, вайна хаьа, хӀара таханлера керла истори ю вай юьйцуш. Вай и древний истори юьйцуш, шорта историкаш бара вай, нах бара вай, хилларгий, лелларгий и дуьйцуш, 300 шо хьалха, 1000 шо хьалха, 5000 шо хьалха, вай мел къонахий хилли, вай мел нах хилли. А таханлерг дийца, уьш ца хӀуьтту, хьан боьхаллех ца хӀуьтту уьш, дац? Цундела вай дуьйцур ду таханлера истори, ас вай хӀинца Дала мукъ лахь, ас сайна хан лохуш, кӀирнах цкъа делахь, шина кӀирнах цкъа делахь, тӀесохьтехь дина, иштта цхьа оцу историхь вай леллиг, хиллиг, шу муха кхолладелла, шу муха нисделла, шу муьлш ду, иштта шу довза а довзуьйтуш, тӀаккха аша лелош йолу харцо чекх ца йолуьйтуш, тӀаккха аша тахана йохуш йолу турпалхойн цӀерший, оцу турпалхойн цӀершца шайн цӀе юста гӀерташ аша лелош долу хӀума, иза чекхдерг ца хиларе, и чекх ца далийте, вай цу тӀехь нийят Дала мукъ лахь вай долуьйтур дац. ХӀунда аьлча вай совет заманахь баьхна ду чӀогӀа пропаганда яра церан, чӀогӀа идеологи яра. Оцу идеологица, пропагандица цунна дуьхьал латта, хӀетахь вай маьрша а дацара. Дуьнен тӀехь цхьа аренца волу цхьа Ӏабдрахьман Автурханов вара вай Америкехь Ӏаш, цхьа ши-кхоъ вайнехан вахархо, вайнехан стаг вара, оцу гӀуллакхана, оцу харцонна дуьхьал лаьтташ. Ну, чӀогӀа кӀезиг бара уьш. А тахана бӀе эзарнашкахь хӀокху аренца нах бу тахана лелачу дийнахь, хиллиг, леллиг довза а довзуш, и дага а догӀуш, хӀара диц а долуьйтур долуш. ТӀаккха и шу ямартло чекхдолуьйтур долуш, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь. Иштта тӀехьа ду вайн билгалдаккха лууш дерг. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду хӀинца дина долу хаттарш. Та хаттар кхин цхьа вац, хӀа. ХӀара хьан дех лаьцна ду хӀара. ХӀара хьан дех лаьцна ду, иза Кадыров Ахьмад мила вара нохчийн къоман историяхь. ХӀара Кадыров Рамзан мила ву, церан хӀун роль ю, что вы можете сказать об этом? Кхин цхьа а кхузахь деха дийца хӀума дац. Кадыров Ахьмад Путине жӀаьла дара. Путине жӀаьла. ХӀара цуьнан кӀант аша цӀе йохуш волу юрист, хӀара а ду Путине жӀаьла. ХӀара зуда жӀаьла ду. Зуда жӀаьла. ТӀаккха башхалла хӀун ю, ас хӀинца хьоьга боху ас юрист. Хьайн ден шичига Ахьмад, Хож Ахьмад вуй, цуьнга хатталахь, жӀаьлин, иштта Закаев Ахьмад сан да зуда ду бахара, со, вернее, сан да жӀаьла ду бахара, со зуда жӀаьла ду бахара, Путине хӀун башхалла цуьнан, цунна хуур ду хьуна, хьуна ца хаьа, цунна хуур ду хьуна, юкъара башхалла. Ахь цуьнга хаьттича. Кхин цхьа хаттар ду хӀара, почему Джохар Дудаев, зная, что Ахмат-Хаджи Кадыров агент КГБ, назначил его муфти в первую войну. Ну, хӀара къамел дехира хатта дина нохчи ву, цундела нохчи маттахь дуьйцур ду аса, дар санна долу хӀумаш цхьа оьрсийн маттахь дийца ца лаьа суна, бакъдерг. Ахьмад Кадыров Джохар Дудаевс муфти хӀоттийна вац. ХӀоттийна вац. Ахьмад Кадыров, хӀинца уьш луьйш волу Шамил ву Басаев. Басаев Шамилца Ведана а валийна, цигахь иштта муфти ву вай аьлла, дуьххьара цигахь тӀемалошна, цигахь болчу нахана вовзийтина ву иза, хӀара зам муфти вара, муфти Алсабеков бохуш вара, цхьаъ Казахстанера хьавалийна, хӀара цуьнан зам муфти вара. А хӀокхуьнан биографи вай цӀахь баьхна болчу нахана хаьа. И биографи муха яра аьлча, хӀара дукха жима волчу хенахь дуьйна дӀа, вайн ма хаьара, 37-й годехь вай и дешна нах оцу махкахь байа а бойуш дӀабехара, оцу совет Ӏедало шайн муьтӀахь боцурш, шайн муьтӀахь хин боцурш. Уьш битара цара. Амма оцу заман чохь Ӏелам нах кхиира вай, маьрша Ӏелам нах кхиира, уьш хьалхара тӀом болчу хенахь уьш вай нахана бовза а бевзара уьш. ХӀара хӀокхеран цӀа, КадыровгӀеран цӀа, хӀорш а дешна, Ӏилма долуш нах бара вайн дай. ТӀаккха цара хӀара оцу КадыровгӀеран дешна болчу нехан вуйла а хууш, цара хӀара цига духовный семинари а вахийтара, КГБ, через КГБ шаьш оформить шайн агент санна. А иза церан методаш яра уьш иза. Масала, Харчой Зеламхин кӀант. Цара иштта цунах большевистский комиссар вина, обаргаш дуьхьал къийсамехь латтийна, цара тӀом беш, и обаргаш тӀаьхьа цара вен а вийна иза. ХӀара иштта церан Ӏалашо яа церан метод ю-кх чекистский. Цхьа жима цӀе а йолуш, историяхь оцу махкахь ваьхна волу стеган и тӀаьхье ю, уьш цара оцу къоман дуьхьал шайгахьа а бохий, царах шайн агенташ беш, къоман дуьхьал баьрзина цара. Иштта вай яха шорта цӀераш ю уьш. Иза хилла АрсановгӀарах хилларг а, иза ду цхьаболчарах хилларг. ТӀаккха иштта кхин а бу, кхин а бу уьш, болуш бу уьш дац. Ткъа хӀара цара иштта оцу дешнех цӀен тӀера ву аьлла, иштта шайн агентанца дӀахӀоттана. ХӀара муха стаг вара, 91-м году, хӀинца как раз юрист, 30 шо кхечахьа оцу белхан. ХӀокхуьнан да, хӀетахь совет Ӏедал долуш ду иза, хӀокхуьнан да чу воьллара, Ахьмад чу воьллара, чу тен тӀе гӀо воьллара. Оцу хьаьжцӀа бахана нах бу, оцу хьаьжцӀа баханчу нехан ахча а лачкъийна. И ахча даа а диъна, цига гӀовшах тоьхна болчу наха, цига хьаьжцӀа баханчу гӀовшах тоьхна болчу нехан ахча даа а диъна, хӀара чу воьллара. Чу а веллина, оцу МВД подвал чохь волуш вара, 91-м году вай и событеш юьйлучу хенахь. А КГБ-на чу веллина, МВД, КГБ, шу ма хаьара, цара гуттара а цхьа ведомственный шай-шай агӀо ю-кх цара лелийна. Цундела КГБ хӀокхунна орцах яьллера. ХӀинца а оцу вай махкахь бехаш нах бу шуна. Орцах бевллера уьш, и хӀокхо ахча лачкъийна болчу нахе цунна гечде ала, шаьш цунна къинтӀера довла ала бохуш, и араваккха, чуьра и аравала бахьана дезара царна. И агент велахь а, но цхьа ког хӀоттийна араваккха везаш ма ву иза, ша КГБ агент ву аьлла араваккха дацара церан иза, иштта и ког хӀоттийна, и нах къинтӀера а бовла, иштта аравоккхуш ву аьлла. Иштта араваьккхара цара иза, чуьра араваьккхара, как раз хӀетахь и вай событеш юьйлаелира, иштта арахь нисвелла вара. Цундела тӀаккха и вай республикехь муфти веара, оцу муфтин юххе цара и дӀахӀоттийра. 91-м году хӀоттийра цара, хӀетахь дуьйна оцу муфтияте дӀахӀоттийра цара иза, оцу Алсабековн юххе дӀахӀоттийна вара-кх цуьнан зам вара. А Алсабеков дӀавахара вай, оцунах лаьцна тӀаьхьа дуьйцур ду вай, и тӀом бола ма беллинехь. Ткъа хӀара цуьнан зам ву бохуш вара, хӀара оцу махкахь лелаш вара. ТӀаккха Шамил Ведана хьала а вигина, цхьа пайда хир бу-кх аьлла, тӀемалошна вовза а вовзуьйтуш, иштта муфти ву аьлла билгалваьккхина вара. Цул тӀаьхьа и хьалхара тӀом дӀаболучу хенахь, оцу тӀеман юкъахь лелийна дуьйцур ду вай, Жовхари хӀокхуьнан йолу отношени. Со теш ву, хӀара Лоьшни чу веара, Даян, Дала декъал войла иза, Даян волчуьнга, цигахь вовшахкхетар, тӀемалой хилар цигахь вовшахкхетар, Жохар цига вогӀуш вара, цигахь хуьлуш вара. Иза цхьана агӀорхьа хиъна а хиъна, хӀара а веара-кх цига. Кхо де-буьйса даьккхира кхо Лоьшни чохь дац, кхо де-буьйса. ТӀаккха дуьххьара дийнахь цига гучуваьлча, Арсанукаев Абу ву и цӀахь верг. И ву соьга дуьххьара аьлла. Цул тӀаьхьа бен со окху лелаш долчу хӀуманна тӀаьхьа а ца кхиира. ХӀара газ муха кхаьчна кхуза аьлла дац. Ас боху вай, и ву ана, муфти ма ву иза. Куьг а къастийна, кхузахь тхо дуйла хаа йиш йолуш дац хьуна цунна аьлла. ХӀара иза дӀавахара. И кхо де-буьйса даьккхира цо, Даян волчохь Ӏаш дац. Кхин цо тӀесет. Юха цул тӀаьхьа ойла йо волуш вара со. ХӀинца ладогӀалаш, шаьш а ойла елаш. ХӀара телевидени чохь массо а меттехь 150 гӀазкхий, хӀора нохчичо 150 вен ма виннехь, тӀом дӀабоьрзур ду бохуш лелаш волу хӀара стаг блокпосташ юкъа а волий, Хасавюртара дуьйна дӀа Оьшни чу хьа а вогӀу хӀара ГӀалиев Кавлани, массо а болх бан. Йо, иштта цигара дӀа а воьду, и берриге махкахь лелаш ву хӀара паргӀат дац. Цундела хӀара Джохар цкъа а цкъа тӀелаьцна а вацара, цкъа а, Джохар со Ӏадика отарахь, и Ӏеламнаха вовшах тоьхначу хенахь, оцу нахана юккъехь хӀара нисвелла вара. ХӀара Оьшни чохь хӀара ван веана дӀаваханчул тӀаьхьа, кхо буьйса а яьккхина цига дӀаваханчул тӀаьхьа, Оьшни чу ракеташ туьйхира, 28 стаг вийра цигахь. Оцу Даянера керта тӀе, оцу гондахьа долу ярташ, цӀеношна тӀе ракеташ туьйхина. Тахана оцу Оьшни чохь болчу нахана хаа, уьш дага а догӀуш ду шуна иза. Уьш маца туьйхира дуьйцур ду вай, 8-гӀа октябрехь туьйхира ракеташ, дац. Цундела хӀара стаг цкъа а цкъа я муфти ву аьлла, вай дӀахӀоттийна, Джохарца дӀахӀоттийна вацара, хӀара Джохар дӀакхелхинчул тӀаьхьа Зелимха хӀоьттира, Зелимха сразу хӀара дӀакхайкхийра, хӀара мила ву аьлла. ДӀа а кхайкхийра, хӀокхо ша дари а дира, ша КГБ хӀетахь шен цига вуьйр бен деша вуьйр дацара аьлла. Но КГБ деша баханехь, КГБ главный деша баханехь, юьстах бовла Ӏаш нах бара, а юьстах бовла йиш йоцуш берш бара. ХӀара оцу юьстах вала йиш йоцучарах вара хӀара. ХӀара мотт бетта безаш вара, хӀара ямартхо, агент хьаьлцахь КГБ оцу хенахь муха дара аьлча, вай стаг КГБ вахана аьлча, нах дозалла а деш, нохчий хетахь иштта дара кхин, пал делла дара кхин хьал, КГБ вахархий, МВД вахархий, иза кхин ямартло лоруш яцара, а мотт беттара иза чӀогӀа дастамал дара. А хӀокхуьнан роль хӀун яра КГБ? Мотт беттар яра. Мотт беттар. Цундела хӀара агент стукач вара. Не кадровый офицер КГБ или ФСБ, а стукач. Поэтому Джохарна шен вовзаре терра, цо цкъа а юххьивитана вацара. А юха цул тӀаьхьа иза кхин истори ю, Зеламхица дерг шен галдаьллачул тӀаьхьа тӀаккха Асланах тасавелла кхин дац. Юха Аслан, цо хӀокхунах муфти а вийра, хӀокхунах чӀагӀ а вийра, хӀара шен команда юккъе а валийра, хӀара цуьнан командехь а вара, тӀаьххьара еш йолу ямартло хӀокхо цунна яийра. Иштта хьал ду, Джохарс хӀоттийна бохург, хӀара Джохаран коча таттарна со реза вац, и, хӀунда аьлча и хилла доцу. Так, кхин цхьа хаттар ду, оцу гелдинахь вовшахкхетча нахана, цара билгалдаьккхира, Аслан Масхадов Шамил Басаевс мотт а тоьхна вийра боху. Иза бакъ дац, иза бакъ дац. Цхьана а тайпана, цхьа а тайпана бух болуш хӀума дац. Шамил цуьнгара ледарло яьллехь, гӀалат яьллехь, хӀуъу хиллехь, но Шамил ямарт стаг вацара, бакъо арабаьккхинчу некъан ямарт вацара иза, дуккха гӀалаташ дийлара цуьнгара массаьргара санна. Амма гӀазкхашна болх беш, гӀазкхашца агӀо лаьцна лелла стаг вацара иза. Цкъа шен цхьана хенахь Абхазехь волуш хиллехь, михха хиллехь, шен цаьрца цхьа гергарлонаш хиллехь, амма и вай цӀа уьззина, вай тӀаьхьа тӀам тӀе хӀоьттинчул тӀаьхьа, и дацара. ТӀаккха Аслан дӀакхалхар хьокъехь дерг, цунах ваьшна дойуш дерг дуьйцур ду вай. И хӀун дара, оцу Мурдашев Вахьиде, цу чохь со бӀаьрга а кхетта со цунах. Оцу везан волчу АллахӀ Дала эзар балехь ваьлла хуьйла, Дала ахь цига яьккхина хан лелийнарг Дала меле йолий диллийла хьуна, везан Дела. Аса юха бахьана, хьоьга лично боху аса иза, цигахь ахь хӀуъу аьллехь, ахь хӀуъу дийцинехь, со Дела шедехь, со хьуна къинтӀера ваьлла, Дала мукъалахь. Цигахь хилларгий, лелларгий, хьо цунна юххехь хилла ву. Тахана хьан велахь кхечунна шайга дуьту стаггий бен шу дийца йиш яц. Цунах сан цхьа а шеко яц. Амма оцу Дойкар-Эвлахь хилла долчу хӀуманна Аслан вер хьокъехь вай прокуратура бехк ман гӀуллакх ду, бехк хаттаман гӀуллакх ду дӀадолийна. Уголовное дело. ТӀаккха оцу бехк хаттаман гӀуллакх юкъахь цхьаъ шеконе подозреваемый по этому делу в совершении убийства президента, первого президента Чеченской Республики Ичкерии Аслана Масхадова, Ӏумар Хамбиев ву, Мухьаммади воккха ваша. И тен тӀе доьзна ду, и гӀуллакх суна, со хьажа а хьаьжна, цу тӀехь дерг а аса, тӀаккха сайна цунах дойуш дерг а дуьйцур ду аса иза. И Аслан дӀакхалха массех ши-кхо кӀира хьалха делахь, я цхьа бутт хьалха делахь, соьга оцу Аслани векал связи велара со кхузахь волуш. Иштта Асланца кеста вовшахкхетар ду аьлла хабар даийтина, Анзорига а даийтина, Бакух болу шен доьзалга хабар даийтина, цо кеста гур ду вай, переговораш ю дӀаюьйлуш, кеста гур ду вай, вовшахкхетар ду вай, дукха хан ца йисна вай вовшахкхета, вай цхьаьна хила аьлла. ТӀаккха сан шеко кхоллаелла оцу хӀуманна тӀехь, переговораш хуьлу, и цо соьга боху, ОБСЕ юкъа Ӏалуш переговораш ю. ТӀаккха со кхузахь Асланна, иштта векал ву аьлла, билгалдаьккхина ву, хӀинца оцу Россица дерриге вай цӀахь долуш долу хӀума йоккху аренан институташ, ОБСЕ елахь, Европарламент елахь, парламентская ассамблея елахь, массо а оцу гӀуллакхехь, оцу вай цӀахь долчунний, Россица долу хьакхалуш долу массо а политика царна вай зӀенехь а ду, уьш вайца зӀенехь а бу, вайна хууш ду иза. ТӀаккха вайна хаьа, цхьана тайпана цхьа ОБСЕ юкъа йолуш Россияхь, Россиний Асланний юкъа переговораш йоцийла. Вайн дуьххьара дагадеаниг, Даллахь цхьа ямартло ян гӀерташ бу, уьш тешнабехк бан гӀерташ бу Аслан аьлла. Аса срочном порядке хабар дахьийта Асланна. Цхьа а переговораш яц хьуна, цхьа а переговораш юкъахь стаг вац хьуна, цхьа а ОБСЕ яц хьуна. Иза хьоьга миччахьара кхаьчча, и къамел, хьуна цхьа тешнабехкана хьо юкъа озош дина къамел ду хьуна, хьоьга диниг ма тешалахь, яц хьуна переговораш. Ас и далий, ас хӀун ди, тӀаккха Совет Европехь волу оцу вай, хӀара вай вопрос, вай хьашт, вай гӀуллакх дойуш лелаш волчуьнга связи вела со, цунна а цхьа а хууш хӀума дац. ТӀаккха ОБСЕ хилла бохуш волчуьнца, Тим Гульдеман, цуьнца а связи вела со, цо а шена цхьа а хууш хӀума дац хьуна эла. Цундела вай цхьа а шеко яцара иза цхьа ямартло хилар. Асланс мораторий объявить йина с нашей стороны. Иза цхьа хьалхара гӀулч ю цо яьккхинарг, переговораш хилла. ТӀаккха юха ас кхин цкъа Аслане хабар дахьийта оцунах аьлла. Юха Аслан соьца телефон тӀе сообщение яийта суна. Тхойшинна цхьа кодовый яра, 612. Сообщение, текстовое сообщение, 612, вон, хӀун деш ду, хӀун ду, мила ду аьлла. Цхьа чисто так. Эццехь уже со цхьа шеко а йоцуш, хӀинца гӀазкхи цунна тӀехошам хир бу аьлла тешна вара со. Ас цуьнга телефон ма тоха, телефон дӀаяккха. Цуьнга телефон дӀаяьккхинера, цуьнан гондахьа лелаш болчу накъосташа, Ӏуьллу оцу цхьана, хӀара Ахьмад, уьш цхьана, Асланан ваша ве, уьш Анзор дийца а дийцари цхьана шен къамелехь. Асланан ваша дӀа а кхелхаш, цхьана гона юкъе нисбелла. Иштта оцу телефонаш царна, цара меттиг билгал а яьккхина цунна лаьцна го бара иза, тетахь дуьйна дӀа цара цуьнга телефон дӀаяьккхинера, электронный связь яьлча. Амма хӀинца оцу меттехь и переговораш йолало аьлла, и къамел. ТӀаккха и дерриге и къамел диниг, оцуьнга и хабарш дӀакхийтиниг мила ву? Хамбиев Мухьаммад гӀазкхашкахь ву, Аслан вуьйчу хенахь. ХӀара Хамбиев Ӏумар кхузахь верг, и ву цуьнга и хабарш дӀакхийтиниг, Асланга дӀакхийтиниг. И суна муха и Аслан ша хабар даийта цунна. Иштта Ӏумарс дина къамел ду-кх иза. Соьца переговораш дӀайоле гӀазкхий реза бац, Закаев Ахьмадца иштта и шаьш террорист ву, иза ду, важа ду аьлла, цара и шаьш билгалдаьккхина дела. Амма хӀинца и переговораш яийна, тӀом дӀа ца берзича, Путин волуш вац, цундела хӀара тӀом дӀаберзо гӀерташ, и Беслан хиллачул тӀаьхьа кхин и санна дерг ца хилийта, важа чӀогӀа тешийна-кх цара и дац, иштта цундела и дӀадерзо гӀерташ ву. Ахь ша куьйгалхо хӀоттийча, тӀаккха гӀазкхаша переговораш еш ю. Юха Аслана Хамбиев Мухьаммад шен указца, гӀазкхашца переговораш куьйгалхо, делегаци куьйгалхо ва ша аьлла, и указ юкъадаьккха. И указ «Коммерсант» газете дӀадахьийта, цигахь опубликовать йи иза, тӀаккха Аслане интервью «Коммерсант» газето зорбане яьккхина. Зорбане а яьккхина, цу тӀехь Асланца боху иштта переговораш Путиница шена цхьа хан ца оьшу, эха сохьтехь шен къасто йиш йолуш ду, шайн тӀом дӀаберзо бу, дӀаберза дохку шаьш. Сан цхьа а шеко яцара Асланна ямартло, тешнабехк бан кечбан хилар. ТӀаккха оцуьнан дуккха долу дакъа лаьцнарг и хӀума хуьлучу хенахь. Сан цхьа а шеко яц цу тӀехь. Аслан ша хьадина къамел ду и, тӀаккха цо и къамел, цуьнгара къамел кехат дуй, Асланигара соьга хьадеана долу кехат. Оцу кехат тӀехь цо билгалдаьккхина ду, хьенех, иштта хала ма хета, вас ма хила, иштта хьо юкъа хьо хьалха хилча, и переговораш ян ца лаьа шайна аьлла, иштта ша цундела хӀоттийна ву цига Ӏумар. Переговораш. Хьо оцу юкъахь хир а ву, тӀаьхьалонна, тӀаьхьенна, хьо ца хилча вер а вац, ахь дакъа лаца а деза. Иштта и кехат а соьгахь ду, Анзорца хьадаийтина кехат ду соьга. Цундела хаьа суна, хӀинца и вай мел дийцина долу хӀума Ӏумаригахула хиллийла. ТӀаккха Ӏумара гӀала чохь волуш, сан Хамбиев гӀаьрца цхьаьнца Хабиб, оцу Магомед ву, цуьнан цӀе иштта йоккхур ву иза. Оцу Магомедца сан цкъа а гергарло хилла дац. Цкъа а я цуьнан командехь хилла а вац, я цуьнан цкъа а цхьа а тайпана гергарло хилла а вац. ХӀокхуьнан воккхо вешан Ӏумарица сан гергарло дара, министр здравоохранения вара, суна и тӀом баьллачул тӀаьхьа хьалха тӀом болуш вевзина а вара суна иза, чӀогӀа и цӀена стаг хеташ вара сан. Амма и гӀазкхий йийсаре вахара, и гӀала чуьра ара воцучу хенахь, ша лоьраш бу шаьш, лоьраш хилча шайна хӀумма а дийр дац аьлла, тешна а болуш, тӀемалошца уьш арабевлла, хьабаьхкира Ермоловке. Ну, цигахь хьа а лийцина дӀабигнера уьш. ТӀаккха хӀокхо чувелла хан яьккхира. ТӀаккха церан кара вахана волу стага цхьа тӀехь цхьа ун доцуш, уч доцуш, цхьа цунна тӀехь компромат йоцуш цара араволуьйтуш вац. Иза Апти Баталовс шен къамелехь вайн билгал ма даьккхира иза, да, ша яздина охьадиллина ма дуй цара, шайна, шена цара хӀун компромат гулйира аьлла. ТӀаккха Ӏумарс шена гулйина компромат цкъа а цхьанна а нахала яьккхина яцара, я аьлла а дацара. Соьга хаьттича, тӀаккха цхьаъ и факт ю, и хӀокху Лондоне веанчу хенахь, иза сан суд йолчу хенахь Лондоне веара иза. Иза соьга, суна, я сан дакъа лаций, я соьца бала болуш веана вацара, кхузахь волу Березовский царний цхьаьнакхета веана вара, дац? Цхьаьнакхета веана вара, тӀаккха соьга шен цуьнан царний цхьаьнакхетар де аьлла. Ас и вукхунга дӀахьийра иштта. Вукхо категорически и тӀе ца лецара. ТӀаккха и тӀе ца лаьцийла, хӀинца эца метта Ӏаш волу Гай Ӏумар вара и, Ингар Ӏумар цигахь Ӏийна волу, Лондонехь хӀара дарий, важа дарий. Цунна хаа ма хаьа, цуьнан гӀулана а ма гӀоьртиний и шиъ вукхунна тӀекхача. Вукхо хӀара шиъ тӀе ца лаьцна. ХӀара Ӏумар тӀе ца лаьцна. Цо соьга элира, иштта хьенех, ваших просто так оттуда не выпускают, я поэтому никаких контактов, я Аслану уже сказал, что я буду иметь дело только с ним и больше ни с кем. Передай Аслану, я не готов встречаться с людьми, которые он ко мне направляет. И хабар Аслане дӀакхайкхи. Эццехь дуьйна дӀа хӀара соьца эгӀан вара уже, Ӏумар бахас. ТӀаккха Ӏумарс араваьллачул тӀаьхьа бина болу болх буй, набахти чуьра ара а ваьлла, хӀокху Европе, хӀокху вай аренца цо беш болчу балха тӀехь, хӀокху арехь мел волу стеган барт бохийра цо. Барт бохийра, массо а вовшашца эгӀийра цо, ша эгӀира массаьрца. Ну, церан коьрта Ӏалашо хӀун яра, массо а хӀуманна тӀехь и Асланна шена тӀехь сосредоточить вара. Дерриге арахь дерг, арахь дерг, чохь дерг, иза цуьнан цхьа а хӀума дӀа ца дохуьйтуш, Ӏаш хӀара цхьа ваша вара, хӀара уже гӀазкхашка ваьллера. ХӀара гӀазкхашка ваьллехь, Асланна мегаш вара, хӀунда магахь, и хӀун дара, суна тахана а хууш дац иза. Амма иштта мегаш вара цунна. Цундела и Асланна бина болу тешнабехк, цунна йина йолу ямартло доккха долчу декъехь, иза Хамбиевгара декъахь болуш йина ямартло ю иза, вай прокуратурехь дӀадолийна барт хаттаман гӀуллакх ду оцу хьокъехь. Иза Ӏумар дӀакхелхинехь, цунна гоntахьа хилла, цуьнца лелла, кхидолчунна иза цхьа таллам бина, цкъа муьлххачу хенахь даьккхина, сан цхьа а цхьа шеко яц, и гӀуллакх чекхдоккхург хилар дуй, хиллиг, леллиг цунна тӀаьхьакхуьург хилар, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. КхидӀа вопрос. Хамбиев Мухьаммад гӀазкхашна тӀевоьдуш министр обороны вара я вацара? Хамбиев Мухьаммад гӀазкхашна тӀевоьдуш мукъане а вацара и министр обороны. И дӀахӀоттийчхьана а вацара и министр обороны. Бакъдерг деза. Цкъа а. И муха стаг вара хьуна аьлча, и муха стаг ву, хӀинца цо ша билгалдоккхуш ма дуй иза. ТӀаккха цо оцу нахана тохкуш йолу цӀераш дӀакхелхина нах буй, цо уьш буьйцуш, цундела цунна жоп ца делча а ца волу со, хӀинца ахь динчу хаттарна жоп ца делча а ца волу со. Шен амалца, шен характерца и стаг муха вара, хӀинца ша вара ву-кх иза, хийцавелла вац иза. ХӀетахь вай агӀор ву, Нохчийн пачхьалкх Ичкери агӀор ву бохуш лелаш вара, хӀинца, хӀетахь и цӀе яра цо лелош. А хӀинца хӀуъу делахь а, и уже гӀазкхашкахь а волуш, хӀинца шен болх беш ву. И цуьнан болх хӀун бара? Хьалхара тӀом болчу хенахь, хӀинца мур буй, хьалхара, шолгӀа, кхозлагӀа, хӀинца тахана и кхаьчна волу де, тахана и тӀекхаьчна волу момент, и сразу кхочу-кхочуш кхаьчна ву цу тӀе. Иза муха хьалхарчу тӀамехь Шамал, Басаев Шамал чӀогӀа йоккха авторитет яра. Билггал бакъдолуш, массарна а, нохчашна а, къомана а, массарна а. Иза чӀогӀа боккха ларам бара цуьнца, нахана чӀогӀа дукха веза а везара. ХӀетахь хӀара Хамбиев Мухьаммад Шамална тӀаьхьа а ваьлла, И хьошалла жоьжахати, цунна тӀехь гӀум а хьош олуш там бац, иза кхо ша дийцина ма дуй вайн иза, дац, ша гӀум а эций тӀаьхьа воьдуш хилар, цунна тӀехь лелар дац. Иштта чӀогӀа топал, топал бохуш шен забарш еш, карор, иштта чаман царна чӀогӀа гергарло дарш стаг вари. ХӀинца оьрсийн маттахь аьлча, цхьа анекдот ду-кх оьрсийн маттахь. Оцу лерг яхарх лаьцна, дац? Лерг яхарх лаьцна анекдот ду. Лоьман тӀекхойдуниг ас забар йойтур яц шуна бохуш, лерг яхар дӀахӀутту олуш, дац? Изза хьал дара кху хенахь. Оцу махкахь авторитет нахана везаш, вевзаш, цхьа авторитетна тӀемалочунна, цуьнан агӀо а лаьцна, цунна буха а вижина, цунна тӀехь гӀум а яхьна, букъ дина, иштта цуьнца гергарло лелош стаг вара иза. ТӀаккха и Шамал авторитет жимма галъяла а йолаелла, Аслан авторитет хьалаайъелла йолаелира. ТӀаккха эццехь хӀара Аслан буха вахара дац. Дехьа, сехьа, хӀокхо бага ца тухуш, хӀокхо чам боцу дош ца олуш, цхьа а вуьйш вацара, Асланна тӀаьхьа а уьдуш деш вара. Аслан ша ма варий шена тӀехь, шена хьалхара хӀуъу ала, хӀуъу дан, амма делахь хӀокхо ца кхочуьйтура иза. Муьлхха меттехь делахь, и дастам бага а яра. Ткъа ша цхьа хьа а лаьцна, ша цхьа жоьпе озо волийча, эццехь, дӀадовлийша со, Ӏовдал Бено ма ву со, со дийцча соьгара хӀун доккху доккху шу бохуш. И ма, мацдаран аьлча, Гилаев Хьамзатти уьш Хьаьжа цӀа бахана хьабаьхкира, тӀаккха цхьа яккхий еха обанаш яра цара лелош. ХӀокхо, хӀокхара хӀун лелайо, и зударий кучамаш йоьгӀна аьлла. Зударий кучамаш царна чӀогӀа, иштта долуш вара, гергарло долуш вара стаг дац. И зударий кучамаш йоьгӀна хӀокхара хӀун леладо аьлла, цо аьлла, и оцуьнца болчу тӀемалошна, накъошна хезнера иза Гилаев царна Хьамзатца болчарна. Юха вукхара, кху вукхара дац, доккха иза Ханкала а вахана, кат маш лаьцна цара цигахь вовшах витина. Ша иштта ду, вуьшта ду аьлла, эцу юкъе нах юкъа а бевлла цара витара. А Хьамзата элира кхунна. Хьамзатига, Хьамзат, со Ӏовдал Бено ма ву со, со аьлча, суна тергал дан ма ца деза аса. Иштта и амал яра кхунна дац. Иштта Асланна тӀаьхьа ваьлла, тӀаккха массарна а вуьйш вара. ТӀаккха юха оцу Асланна тӀаьхьа а хӀоьттина, хӀокхунна юридисти, да, и хӀара юристи цо аьлларг, иза кеста цхьаммо юкъадаьккхира аса, ладуьйгӀира аса цхьаъ. ХӀокху шиннах КъуртӀ ду бахара цо, важа Степной Пхьагал ду бахара. Кстати, юридист, оцуьнга хатталахь, шу шиннах мила ву бахара цо, хӀунда аьлча нах ца кхетта цунах, дац? Я хьан да Пхьагал ю, хьо КъуртӀ ду бахара цо, я хьо КъуртӀ ду, я Пхьагал ю бахара цо, я и важа КъуртӀ ду, хьо Пхьагал ю. Но шу шинна и хӀума элира цо, но нах ца кхетта цунах, билггал бакъдолуш, и цуьнга хатта а гӀаттий, нахана цунах цхьа дозийталахь иза, дац, цо мила ву бахара. Иштта и хӀума дара цуьнан, дац, хӀинца тахана, бакъонна охьа а вижина, пашшахь, пашшахь, пашшахь бохуш. Обороны, я кхунна муха яра аьлча, обороны, министр обороны, гӀала чохь долуш штаб яра, и гӀала пхеа секторе екънера, оцу пхеа секторехь коьртанаш билгалбаьхна бара, направление по обороне. Цигахь Гилаев Хьамзат вара, цхьа дакъа цуьнгахь дара, цхьа дакъа Хамбиев Ӏумарин дара, цхьаъ Ӏабдулмаликин дара, цхьаъ, да, ша вара доккха, Асланбек ша начальник штаба вара. Пхиъ дакъа дара, цхьа дакъа соьгахь дара, Чернечи, окружной и агӀо соьгахь яра. Цхьаъ хӀокхуьнгахь яра. ХӀара оцу шен, оцу Первомайский цӀа чуьра ара а ца ваьлла, позицешкара дӀа ца хӀоьттина, Талхадов Ильяс, Дала декъала войла иза, Асланбекас и хӀоттийра хӀокхуьнан меттан командующий оцу гӀала чохь. ТӀаккха иза цигахь дика чекх а велира. ХӀара цигахь оцу гӀала чохь долчу хенахь, хӀара национальный гварди, арми, министр обороны ву аьлла, кхул хӀокхуьнан хӀинца оцу кхаа шер чохь, хӀара цига национальный гварди куьйгалхо ву аьлла, дӀа ма хӀоттина дуьйна дӀа, бюджет республикехь, со вице-премьер хилла ву со, суна хаьа иза, бюджетта хӀокхуьнан учительшна, наггахь учительшна арахь ло, лоьрашна а лора, наггахь. А хӀокхунна ежемесячно выделять еш бюджет яра на армию, хӀара арми кхуллуш ву бохуш. ТӀаккха хӀокхуьнан ерриге а арми, шолгӀа тӀом баьлча хенахь, хӀокхуьнан ерриге а арми, хӀинца суна диниг, тхо гӀала чуьра арадолучу хенахь, со оцу Салаз тӀера машен чу а виллина, цхьана юьртара кхечу юьрта дӀадуьгуш дара, юха тӀаьхьа волуш, суна цига чохь волуш ша дуьйна хаьара, хаьа. 35 цхьа бераш дара, хӀокхуьнан кегий бераш юхахӀиттина, дац, тӀаьхьахӀиттина. Ерриге а арми хӀокху кхаа шарахь кхоьллиниг и дара. ХӀокхо хӀун дора? И шайн оцу Нажи-Юьртара кхечара болуш болу шайн гергара нах дӀа а язбина, а царна и зарплата хӀиттийна, иза а дина хӀокхо, тӀаккха и шена вовшах тоьхна, и 35 бер дара хӀокхунна тӀаьхьа даьккхина, дӀа цӀа воьдучу хенахь. И арми яра хӀокхо вайна кхоьллинарг. ХӀокхуьнан дастамал хӀеттахь, хӀинца тахана дийна бу нах, дийна. Эцна хӀокхунна гойтахь Ӏийначарна юкъахь бу, хӀокху со волчохь а бу, и тӀом болу хан юкъа Дагестан хилла, и дӀа чу дирзина, юхабаьхкина, хӀинца и Совет кхоьллина, Государственный комитет обороны, Национальный совет безопасности ю. Оцу Совет безопасностехь хӀинца вовшахкхетта ду тхо, обсуждать деш вопрос. Иза хӀун ду обсуждать деш дерг? Аслан, Хункар Исрапилов. Вай Хункар баса, Турпалер Адгириев. Иза Москва вахана, тӀаккха Москва, министр МГБ ву иза, Москва вахана, Москва вахча Путинара хьалаьцна кхаа дийнахь чохь валийна иза. ТӀаккха Степашинца подключиться дина, его освободили, и хьан цӀа веана. Ас Турпалига ас элира, Турпал, хьо министр госбезопасности ву, ты вражеский страна дӀа а вигана, кхаа шара, кхаа дийнахь чохь валийна, хьо с моральной стороны ты должен подать в отставку. А отставку принять яр ца яр ша ю иза, но подать, хьо декхарийлахь ву подать в отставку. ТӀаккха и вопрос ду цу чохь обсуждать еш, тӀаккха вай тӀеман готовность ю цу чохь обсуждать еш, хӀинца вай мел кийча ду. ХӀара хьала а гӀаьттина, Хамбиев, хӀара велха волавелла, иза дац, важа дац, важа дац, важа дац аьлла. ТӀаккха Джим Асланбек, хӀокхо цхьана и къамел дина дела бах ас иза. ХӀокхо и ца динехьара, массара хьан ховр дацара, дац. ХӀара дӀакхелхина болчу нахана лелийша, царна тӀехь доцург кхуллуш ву дац, хӀунда аьлча церан хӀокхунна дуьхьал жоп дала йиш яц, тӀаккха церан гергарчеран хӀокхунна дуьхьал жоп дала йиш яц, хӀокхара церан вархӀ да, хӀокхара хьийзор ву. ТӀаккха суна тӀехь дисина ду оцу беллачарах жоп дала. А Асланбек къонах стаг вара, сан гергара стаг вара. Иза Асланбек вара, Хункар Исрапилов вара, Абу Мусаев вара. Асланбек вара, дуккха а бара уьш, Хилаев Хьамзат, дуккха а турпалхой бара, дуккха а къонахий бара. ХӀара цхьа а цаьрца цкъа а гергарло хилла стаг вацара, я гергарло лелла стаг вацара. Амма хӀинца уьш дӀабевллачул тӀаьхьа массарна а лелийша, предательш, ямартхой, хьажа, гӀазкхашка а бевлла, гӀазкхашна бохка а белла, гӀазкхаша де аьлларг деш Ӏаш болу нах а, оцу гӀазкхашна дуьхьал а лаьтташ, сайн синош дӀаделла болу къонахий, уьш ямартхой бу бохуш, и нах бийца хӀокхарна эхь ца хетара. И дукха доккху. Я Раббана, ма эхь доцуш нах хилла шу, хила ма я. Я Раббана, ма эхь доцуш нах хилла шу. Ас юха боху шуна, ас вуьйцуш верг шу кхо-виъ стаг ву шуна. Нохчийн къам кхузахь цхьанна а хьакхалуш дац шуна, я кхин берш бац шуна. Иштта оцу къамел деш Асланбекка хӀокхуьнга хаттар ди, Асланига, иштта, иштта вай арми мичахь ю, хӀара ду, мичахь ду. ХӀара хьан ирхкхоссавелла. Ца Асланбек юкъа ваьккхира цо. ХӀокхо элира, кхин ша юкъа ма ваккха, ша къамел дина валлалц. Аьлла, шен къамел дан дӀаволавелла, юха а юкъа ваьссина цхьа реплика. Асланбек, Дала декъал войла иза, шегахь долу кехат деза, хӀокхуьнга. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь вайшиннах цхьаъ тховса цӀа кхочур вац хьуна. Шен гӀуллакх дӀаделла хӀокху чуьра аьлла, ара а ваьлла, дӀавахара. Вайшиннах цхьаъ тховса цӀа кхочур вац хьуна. Буьйсанна 11 даьлла, тхан совещани дӀаяьлла, совещани дӀа а яьлла, со а цӀа а вахана. Юха цхьа гӀан яьллачу хенахь, оцу президент администрацияра соьга иштта, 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 хӀинца хьан вола аьлла, соьца кхин цхьа наха осталла со дӀавахара, хӀара хӀокхуьнан охрана, хӀокхуьнан воккхо ваша Ӏумар, ваша оцу кабинет чохь Ӏаш ву президентский дворецехь, дац? Лаахь а ца лаахь а, жима Асланбекана тӀе а кхачий, хӀокхарна юкъахь дерг дӀадерзаде. Юха со Асланбек волчу а вахана. О, цо сразу, ма алахь, ма алахь, бохуш, ас Делан эр а ма ду, хьоьга и ала, важа ала ца хьаьжча, вай накъостий хӀунда ду, вай доттагӀий хӀунда ду. Эр а ду ахь, ас аьлларг ахь ца дарна а ца кхоьру. Со дӀадиталахь. Дела шен дуьхьа, хӀара тховса а, кхана а оцу стагца ду хӀума дӀа а къасто, къинтӀера а ваьлла, дӀадиталахь. Хьан, сайцарна хьан вола аьлла, хьовзий ас, дац, хьан вола, куьйга а вайтина, дӀадерзо ду вайша. Цо дуй биъна соьга, хьан Делан просто царна тӀе ма вига ша. Со кхин юха ца волийла хи, ша царна тӀе ма вига, ша хьуна дош ло хьуна, ша иза хӀара цӀа ца кхачийта, хьуна кечам бина Ӏаш вара и дац. Ша хӀара, ша юха доккху хьуна, ша лелийнарг аьлларг, ша юха лейца хьуна, дӀа цӀа бахийта, ша дӀа ма вигахь цига аьлла. Юха иштта хьан тӀе а веана, ас со сайга аьлла волчу стаге а элира, хӀокху вашига а элира, дӀадирзина ду шуна, куьйгий даха, хӀара хила а кхин цигахь шуна юкъа даьлла хӀума а дац, дӀааьллий, схьааьллий доцург. Оцу хӀуманна тӀехь кхин куьйгий оьгӀаьрча лело оьшуш дац, шайн дӀагӀо аьлла, паргӀат дӀагӀо аьлла, цӀа бохуьйту. Иштта дӀа цӀа вахана вара стаг дац. ХӀара тахана цунна, кхечунна, оцу нохчийн къоман муьлхха а заман чохь наха дозалла дан дезаш болу къонахий буй, оцу къонахашна луьйш Ӏаш ву хӀара тахана дезаш вахий. Иштта и хӀума ду вай ала. ХӀинца хӀара вай дерриг а дийцар бахьана хӀун ду аьлча, хӀара нахана хаа дезаш ду. И нах муьлш бу хаа дезаш ду, цара лелош дерг хӀун ду хаа дезаш ду. ХӀунда аьлча и ца хиъча, юные кадыровцы бохуш, цхьа тӀаьхьа яц, хьалакхиош бохуш. Юные кадыровцы. Иза юные ямартхой, хӀинца тӀейогӀучу заманна, тӀаьхьалонна, тӀаьхьенна, царах, хӀинца хӀара Хамбиев велахь, хӀара ша, хӀара зуда делахь, тӀаккха хӀинца и важа Мухьаммад бохуш верг. Даже яра бана, со дуьххьара и къамел дӀадолуш, президент Масхадов, иштта европейский суде деллера, цара и террорист ву аьлла, дӀа чӀагӀ дина, гӀазкхаша аша хӀунда вийна а ца аьлла, бехк ца баьккхина, уьш и дӀа ма воллийта, дӀаволлийта аьлла, царна хаа ма ца хаьа, и Россин законаш, вай законаш террористаш дӀабу. ХӀинца вай къомо хаьржина волу Аслан Масхадов террорист ву. ХӀорш оцу къоман тӀехь эр доккхуш Ӏаш долу хӀара нах, шаьш нохчий а ду, шаьш нохчийн къоман дай а ду, мехкан дай а ду бохуш. ХӀей, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, цхьа зама йогӀур ю, цхьа хан йогӀур ю. Мила-мила ву хуур ду. Мила-мила ву тахана хууш ду. Мила мичахь кхочур ву, хьан хӀун дийр ду. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, иза хуур ду, иза гур а ду. ТӀаккха вай тахана, ас ма-аллара, тӀаккха и тӀом болабалар истори, и тӀом боьдуш хилларг, кхидӀа и шолгӀачу шина тӀеман юкъахь лаьттина долчу хьокъехь, Дала мукъалахь, иншааллахӀ, вай къамелаш дийр ду, къамел дӀа а яздийр ду, нахана довзуьйтур ду. Тахана оцу цӀахь лелаш долчу оцу йовсарш, царна хетаргий, цара бохургий, цара леринаргий, и чекхдала йиш яц шуна, махкахой, и чекхдер а дац шуна. Кхин цхьа а хӀума а ца хилча, вай хӀумма а дан а ца деш, вай Ӏад Ӏийча, вай цхьанна а хӀуманехь вай бахьанаш ца лелийча, цара шаьш и Дела шайна оьгӀазвохуьйтуш цара лелош дерш дуй, уьш тоьар ду шуна Далла, Деле царна бекхам бан. ХӀунда аьлча церан тахана йолуш йолу сонталлий, кураллий, цара дуьйцуш дерший, лелош дерший, уьш иблисера хӀуманаш ду уьш. ХӀорш иблис тӀаьхье хилар, цо цара шаьш хьагойтуш ду вайна. Цундела Дала церан и чекхдолуьйтур дац шуна, чекхдалийта йиш яц шуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Оцу везан волчу АллахӀ Дала тахана къаьсттина цӀахь болчаьрга боху ас. Тахана шуьга вай къомана, вай махкана тӀехӀоьттинарг доккха хӀума а ду, хала хӀума а ду, лахала хӀума а ду, адамийн кийрашкахь дерг, адамийн нехан дегнаш чохь дерг, нах 50 кхачале, 40 шо кхаьччи, 30 шо кхаьччи, 35 шо кхаьччи, дегнаш лелха а лелхаш, леш адам ду вай, тахана и даьржина ун доцуш. Оцу везан волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла шу, везан Дела. Дала хӀокху тӀедеана долчу эзар уьн баланах хьалхадохийла. Везан волчу АллахӀ Дала ийман, собар лойла хӀокху гӀуллакхо вайна тӀедеанчу хӀокху харцонна а, баланна а чекхдовла. Вайна тахана цхьанна тайпана я оцу махкахь долчу хьолан дайх хӀитта гӀерташ, верас хӀитта гӀерташ, я политикехь карьера гӀерташ дац шуна вай лелош дерг, вай дуьйцуш дерг, дуьххьал дӀа тӀейогӀучу заманна, тӀедогӀучу ханна хӀара хилларг, лелларг, хӀара да а ца дойтуш, хӀара вай хьабеана болу турпал къонахий некъ буй, хӀара некъ чекхбаккха тӀаьхьа тӀекхуьуш йолчу тӀаьхьенан аьтту хилийта, царна хӀара масал хилийта, хӀара охьа ца тосуш, хӀара диц ца деш вай хьадахьаш ду хӀара, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, хӀара вай чекхдоккхур ду, хӀара дӀакхехьа, хӀара дӀадахьа хьалакхуьуш вай шорта къонахий а бу, кӀентий а бу, Дала мукъалахь, Делан гӀоьнца вай пачхьалкх маьрша а ер ю шуна. Вай лозунги, хӀунда аьлча маршо я Ӏожалла, вай ца баьхьна, маршо я Ӏожалла, оцу хьалхарчу тӀеман лозунг яра иза. А тахана вай лозунг, вай хьаеана лозунг, вай иттех шо хьалха дуьйна дӀа вешан доклад тӀехь билгалдаьккхина ду и маршо, маьрша дахар. Оцу везан волчу АллахӀ Дала маьрша а дохийла вай, маьрша дахар а лойла вай къоман, везан Дела. Дала тӀаьхье беркате йойла, и хиг хилар вай цхьа а шеко яц шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀу.